هتكلم على arthroscopic treatment of rotator cuff tears يعني most large and massive tears. في حاجه دلوقتي دخلناها جديد يعني هي فرضت نفسها اسمها باسرا. باسرا او باسرا زي البصره جنوب العراق بس بالبي. ايه الباسرا دي؟ الباسرا هي بورترلس انكرلس suture repair arthroscopy. يعني اللي هو reconstruction soft tissue to bone في الشولدر using sutures with a free portal not binded to a special portal and without using metals. في كذا سيستم في الموضوع ده. في اللي هو penetrating suture wire اللي هو اول واحد على الشمال من فوق ده زي واير فيه سوتشر. واحد بيعمل بالكاي واير خرم بيدخل السوتشر ده في الخرم اللي في العظم وبعدين يسحبه على التندون او على الليجامنت وات ايفر ويخيطه. نفس الشيء فيه بقى على اليمين هو السوتشر باسر واير ده بيكون زي بتاع ACL واير وفي خرم ويدخل واحد السوتشر وبيخرم ويدخل السوتشر. وبعدين في اللي هو تشاب نيدل سوتشر بولار اند كاتشر سيستم ده زي هنا زي ما نشوف اللي هو زي السكوربيون انك انت بتحط سوتشر في التشاب نيدل فوق في خرم وبتدخله بقى ثرو ذا سكين في اي حته انت عايزها وبعدين تروح سحبه بالبولار سوتشر بولار برضه من اي حته انت عايزها من غير ما تعمل بورت ولا حاجه دايركتلي ثرو ذا سكين. وطبعا عندنا اللي هي الجاينت نيدل اللي احنا بنستعملها برضه في الروتيتر كاف ريبير برضه ثرو ذا سكين. فده كله بنسميه دلوقتي باسرا. وفي طبعا في حاجات جديده لسه برضه بتتعمل. نيجي بقى للروتيتر كاف ريبير. معروف دايما في الهيستوري الجولدن ستاندرد بتاع الروتيتر كاف ريبير في الاوبن سيرجري هو الترانس اوسيس ريبير. يعني قبل الارثروسكوبي كان كل ريبير بتتعمل اوبن كان سوتشر ريبير ترانس اوسيس كان فيري جود ريزلتس اللي هي ابتدت ب كودمان ماكلافلين بعدين التكنيك بتاع ماكلافلين بعد كده نير عمل لها كومبينيشن مع السباكروميال كومبريشن. فبعد كده جت موضوع الترانس الارثروسكوبيك ريبير فجه موضوع الانكرز وبقى هو التكنيك اللي بيستعمل الواحد يدخل السوتشر في البون. ده سنه 1990. طبعا احنا عارفين الكومبليكيشنز بتاعت الانكرز اللي هي لوسينينج انفكشن اند osteoarthritis. بالنسبه لللارج والماسيف تير برضو دلوقتي بيستعملوا اللي هي ريفرس فلوتر شولدر بحيث ان دلوقتي اللارج تير او ماسيف تير في بعض الجراحين بيروحوا على طول داخلين على الريفرس فلوتر شولدر. ده السلايد انا عرضته في كذا دوله اللي هو دلوقتي يعني احنا ليه ما نقدرش نعمل الروتيتر كاف ريبير دايركت كومبليت فيكسيشن تو ذا فوت برنت without using anchors زي ما الفراعنه كانوا برضو بالخيوط دخلوا الحجاره وحطوها جنب بعض بحيث واحده لزقت في الثانيه من غير اي فيكسيشن. ف we can also do this in our arthroscopic surgery. ففي الترانس اوسيس arthroscopic surgery in comparison to the anchor fixation في studies كتيرة اتعملت وبتقول يعني الادvantages for this technique and the disadvantage of the other technique. هي معظمها على ال complications وال strength of fixation. فابتدينا اللي هي دي جاينت نيدل تكنيك اللي احنا بنستعملها دلوقتي برضه ابتدينا فيها سنه 1990 انك بتدخل ثرو ذا سكين ثرو ذا تندون اند دايركت بعدين تسحب السوتشر بره وبعدين تاخد السوتشرز ثرو البورتال تعمل لهم فيكسيشن.
البوزيشننج بيكون في sitting position with the arm hanging عشان نستفيد من الجرافيتي، ويكون للارم ويكون هو ده الستاندرد بتاعنا في الفيكسيشن. طبعا بنعمل سب اكرونيال ديكومبريشن. في دلوقتي في الفتره الاخيره في كتير جدل في موضوع السب اكرونيال ديكومبريشن اذا كان هو انديكيتد او نوت انديكيتد. في ابحاث تقول لك انه في يعني اذا عملت سب اكرونيال او ما عملتش النتيجه واحده. anyway احنا عملنا ستادي من زمان واكتشفنا ان الروتيتر كاف تير ما بتحصلش لما يكون سبيس مور ذان 12 ملم، فابتدينا نعمل سب اكرونيال ديكومبريشن في الحالات اللي السبيس بيكون فيها اقل من 12 ملم، بحيث نعمل سبيس يعني 12 ملم اور مور. فده بنعمله في كل الحالات. اذا كانت سبيس نورمال طبعا او اكثر من 12 ملم فما بنعملش سب اكرونيال ديكومبريشن. التكنيك هو طبعا برضه معظمكم عارفينه. الاول بنعمل ابريجن للفوت برنت اريا اللي هي على الجريتر تيوبروسيتي في مكان التير، وبعد كده في حاجه اسمها الاول بنيجي نعمل هول عند الجنكشن بين البون والكارتلاجينوس هيد. الهول ده هيساعدنا ان بعد كده لما بندخل النيدل بندخلها طبعا انتيريور تو ذا اكروميوم وبنحطها في الهول، وبعد كده بعد ما ندخلها في الهول تيجي بقى اللي هي passing through the bone بالسبيشال تكنيك ان واحد بيمسك الكوع بايده الشمال ويبوش the tendon with slight rocking motion of the elbow، فبتطلع يعني most of the time very easily. بعد كده بنسحب التو sutures the lower one with the arthroscopic hook والupper one، وبعدين بنعمل النوت. انا بستعمل sliding نوت اللي هي الجاينت نوت. هنا بقى ده بستعمل الشوك نيدل بولر في الحاله دي. يعني لو فرضا انت حطيت سوتشر عن طريق الجاينت نيدل او حطيته عن طريق الانكر، ممكن مثلا تستعمل الشوك نيدل بولر بتخش through the skin in the place you want. زي هنا دلوقتي هنخش through the skin وبعدين بنسحب السوتشر اوت. دلوقتي نيجي لموضوع اللارج اند ماسيف تير. ايه هي الكرايتيريا اللي تخلينا نعمل ارثروسكوبي وارثروسكوبيك ريبير او نعمل ريفيرس توتال شولدر؟ يعني كل ده ما ينفعش ان نعمله ارثروسكوبيك ريبير. نستعملها اللي هي لو كان البيشنت بيقدر يعمل اكتف اليفيشن more than 60 degrees، يعني بيطلع لحد 90 and above 90، فده بيكون انديكيشن ان ممكن نعمله ارثروسكوبيك ريبير. يعني في الروتيتر كاف برضه عامله شويه ستابيليتي. الحاجه الثانيه لو ما فيش اكتف اليفيشن لكن بنشوف على الام ار اي ان السوبرا سباينيتس موجوده و it's thick and it is only retracted but it's present. So we do also arthroscopic care. We release the supraspinatus and pull it to its insertion. طبعا ده في عندنا برضه presence of the biceps موجوده with either the subscapularis or the infraspinatus موجوده. يعني ما فيش supraspinatus بس في biceps subscapularis and infraspinatus برضه ده يكون indication ان نستعمل البايسبس للاugmentation of the other tendons، نعمل tendon shift. إذا ما كانش فيه بايسبس لكن الانفرا والسوبرا والسبسكابولاريس موجودين برضه بنعمل ارثروسكوبيك ريبير. هنا دي حالة اللي هي موبيلايزيشن، دي مهمة جدا. يعني ان نعمل موبيلايزيشن ده بياخد أكتر حاجة وقت، ممكن يوصل نص ساعة. اللي بتعمل موبيلايزيشن للتندون from below and above. المهم التندون تقدر تجيبه للانسيرشن بليس في not more than 30 degrees abduction. يعني تعمل 30 degrees abduction عام للارم وتحاول تعمل له pulling بالهوك. اذا قدرت توصل للانسيرشن يبقى it's good. اذا ما قدرتش يبقى
the prognosis is bad. You have to reach this position. Now how I repair large and massive tear. طبعا زي الموبيلايزيشن اوبجكتس بنقسمها لخمسه والريبيرنج تكنيكس. طبعا في اللارج تير بيكون في ريتراكشن للروتيتر كف انتيريور وبوستيريور يعني سبسكابولاريس شده والانفراسباينيس مع التيرسباينر والسوبراسباينيتس. اول حاجه بنشوف اذا كلير all adhesions زي ما شفنا في الفيديو. Taken bursa from the superficial space and then pull it if we can pull it like we did in the video before. So we proceed with reconstruction. إذا ما قدرناش نعمل الحكاية دي هنيجي بقى المرحلة اللي بعديها نعمل division للcoracohumeral ligament detachment of adhesion with supraspinatus tendon. Try to give substance to the supraspinatus tendon after detaching the coracohumeral ligament. ونشوف اذا قدرنا نوصله برضه للفوتبرنت اريا يبقى نعمله. ما قدرناش نروح الخطوه اللي بعديها اللي هي detach the glenohumeral joint capsule from the rotator cuff and leave it with the tendon. يعني نقطع الكبسول من داير الجلينويد ونحاول بكده نقدر نسحب الروتيتر كف اكتر ونعملها ريكونستراكشن. برضه ما نفعش نعمل ايه الترانسفير transfer of tendons either the subscapularis or the supraspinatus, the resection of the upper half of the subscapularis from its insertion and pull it superiorly to the insertion of the supraspinatus. وبرضه نفس الشيء ممكن نعمل من الانفراسباينيتس. وطبعا البايسبس ممكن نستعمله ك realignment of the biceps by fixation of the biceps, phenodies of the biceps about 1 centimeter lateral to the bicipital grooves, so it will be in the center of the head, and then we shift the rest of the rotator cuff on the biceps and suture it to the biceps, and after that we cut the biceps from the glenoid to allow the motion of the rotator cuff. دلوقتي في حالة large and massive tear في tips of reconstruction. حسب الشيب of reconstruction طبعا نحاول نرجع الشيب as anatomical as possible. فهنا في حالة إذا في retraction posterior فبنعمل release ونعمل fixation أول posterior part of the tendon. زي ما هنا بنشوف حطينا أول حاجة حطينا السوتشر في البون. إذا برضو ممكن تستعمل أنكر وتحط السوتشر وبعدين تدخل من ورا بالشوك نيدل بولر وتسحبه through the tendon وتغير وبعد كده تروح أعمل الترانسبوسيس فيكسيشن للباقي. نفس الشيء هنا لما يكون يو شيب ريبير بتعمله بقى الأول medial end to end repair of the tendon وبتصغر السايز of the tear وبعدين تعمله ترانسبوسيس فيكسيشن. بالنسبة للانفراسباينيتوس تير نفس القصة. بنحط الأول السوتشر في البون فوق وبعدين بندخل بالشوك نيدل بولر through the skin and pull the suture through the infraspinatus and then suture it upwards and then another transosseous fixation using the wire, the passing suture wire as I showed in the beginning. This technique and this same technique we do it also for the subscapularis, putting the suture first and then pulling it with the chop needle puller through the tendon and then fix the tendon superiorly and then we can continue the rest. Also, as I mentioned before, transfer of the subscapularis for the supraspinatus or infraspinatus for the supraspinatus. هنا دي طريقة تانية للي بيجي alignment بتاع ال long head of the biceps إن هو إحنا بنعمله fixation to the barefoot area, make a groove and then repair and suture the bicep to this area and then
suture the remainder of the rotator cuff to the biceps. دي التكنيك اللي قلتها قبل كده. بعد كده طبعا النوت اللي احنا بنستعملها هي السلايدنج نوت. A sliding self-blocking note which is called the giant note. بندخل هنا وبعدين بنعمل بلوك للنوت. دي بتسهل لنا كتير الفيكسيشن نعمل repair quickly. This is a case of massive tear without the biceps, and this is here before the repair. We see on the left side, this is the barefoot area, and the head is completely uncovered. We see the upper part of the glenoid, and of course we did the mobilization. This is the infraspinatus. So we did all the techniques which I described before for the infraspinatus to pull it up, release of the supraspinatus, and then this is the final result after reconstruction. We have a complete coverage of the head. طبعا ده بنحط شوية في abduction brace بعد العملية. دي another case also with a large tear with presence of the biceps tendon. The biceps tendon is slightly damaged. هنا برضه في different ideas. Some say cut the biceps and fix it and do a bicep synodesis because it is damaged. Well, the method I use is if the biceps is about 75% from its thickness present, I leave the biceps, I do only shaving. And then this is the case which I did here, and this is after the reconstruction. We have a complete reconstruction also. But mobilization always takes a little bit time. طبعا بتصادفنا بقى removal of the anchors in case of recurrence. وللأسف الحالات دي كتيرة جدا دلوقتي في الفترة الأخيرة. تجينا حالات failure with the presence of anchors or infection. The infection will end with the total shoulder replacement. For example, in the last 7 days, we did one and we will do one after tomorrow, so it's really increasing. But with the recurrence with the anchors, we have a problem of removing the anchors. The anchor is deep inside the head. We will leave it, but if it is a little bit up, we have to remove it. And we tried many things. The best way is using an owl and make a place around the anchor and then put it with the owl and then go with the clamp and remove it. You will end with the holes of the anchors. Like in this case, we have 3 anchors removed and 3 holes. We do first end-to-end repair to the medial sides of the tear, and then we place the sutures in between the holes of the anchors and then repair the tendon. Usually these holes will fill with bone later. And this is another case of revision of large tear. We see the sutures are flying in the joint and the anchors too, so we remove the anchors and sutures and the tendon. ده التشالنج صراحة في الفترة الأخيرة عم بيزيد، وأنا أعتقد المواضيع دي هتزداد مع الوقت ولازم نعرف إزاي نتعامل معاها. This is a case of large massive tear with superior migration of the head, and the patient can elevate the arm above 60 degrees, so this was an indication not to do reverse total shoulder, and also the patient didn't want to have the reverse total shoulder. President is a very known orthopedic surgeon in Egypt, and this is here before and after reconstruction. Of course, you see the adhesions around the tendon which we released, and then the patient 6 months or after surgery, he was using the shoulder completely for also swimming, and he is very satisfied with the result. Review of the results. We have a 14.5 years follow-up of large and massive rotator cuff here. We have about 70% of excellent results.
and 30% satisfactory and unsatisfactory. These are cases of revision. We have 13 cases. We were able to reconstruct the 11 from these 13 cases. Only 2 of these cases we had to do a reverse total shoulder replacement. And one was a very large tear and the other was had an infection. So why I use transosseous repair? First, it is the golden standard in the open surgery, so I use all the knowledge of 50 years in this. And then the second thing, it is very cheap. With a giant needle, you can do 4 or 5 surgeries. And if you think each surgery, if you use anchors, 2 max, an average, so 5 surgeries of 10 anchors, and you know the cost of the anchor. So it is easy. I think that now it is the time to use that because even they have a problem in having the anchors. So it's also you have a biologic advantage, less pain, because you don't have a foreign body inside the joint, which is usually after anchors the patient has pain directly for about 1 month. Here they don't have pain, and also it's adaptable for biceps tenodesis. And if we meet the objective of mobilization, we also get a good result. Thank you very much.